Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Се самедімати. Je me réveille tôt. Aujourd'hui, c'est le jour du marché. J'aime beaucoup le marché. Je prends mon petit déjeuner. C'est du pain et du café. Puis je m'habille vite. J'ai une idée pour le dîner. Je veux faire une nouvelle recette. Il faut un ingrédient spécial. C'est un fromage rare. Je pars de ma maison. Le marché n'est pas loin. Il y a beaucoup de monde. Les couleurs sont partout. J'entends des voix et des rires. Je cherche le fromage. Je regarde chaque étal. Il n'y a pas ce fromage. Je demande à une vendeuse. Bonjour. Avez-vous du fromage chèvre de montagne Elle sourit. Non, pas ici, dit-elle. Essayez l'étal de Monsieur Dubois. Où est cet étal Je demande. Il est tout au fond du marché, elle explique. Je marche à travers la foule. C'est une longue marche. Enfin, je vois l'étal de M. Dubois. Il est grand et plein. Bonjour, avez-vous le fromage chèvre de montagne Je demande. M. Dubois est un homme gentil. Il regarde sa table. Ah, le chèvre de montagne, dit-il. J'en avais un, mais il est parti. Je suis un peu déçu. Puis je vois un autre fromage il a l'air délicieux quel est ce fromage je demande c'est un breuil fleuri répond monsieur Dubois il est encore meilleur j'achète le breuil fleuri rentrer à la maison est agréable ce soir la recette sera différente mais délicieuse c'est samedi matin le soleil brille. Sonce svitit. Je me réveille tôt. Y a prok Aujourd'hui, c'est le jour du marché. den J'aime beaucoup le marché. Ya rynok. Je prends mon petit déjeuner. Yasni C'est du pain et du café. kava? Puis je m'habille vite. Potiem, ya, chrydko,

Avez-vous du fromage, chèvre de montagne? Ні, не тут, каже вона. Essayez étal de monsieur Dubois. Спробуйте прилавок пана Дюбуа. Est cet étal? «Де цей прилавок?» Je demande. «Питаю я». Il est tout au fond du marché, elle explique. Il se trouve аж у кінці ринку, пояснює вона. Je marche à travers la foule. Я йду крізь натовп. C'est une longue marche. Це довга прогулянка. Enfin, je vois l'étal de monsieur Dubois. Нарешті я бачу прилавок пана Дюбуа. Il est grand et plein. Він великий і повний. Bonjour, avez-vous le fromage Chèvre de montagne. Prêt? U вас sir сиргірський козячий? Je demande. Питаю Monsieur Dubois est un homme gentil. Pan Dubois, dobra людина. Il regarde sa table. Він дивиться Ah le chèvre de montagne. ach гірський козячий. Dit-il. Каже J'en avais un, mais il est parti. У мене був один, але він зник. Je suis un peu déçu. Я трохи розчарований. Puis je vois un autre fromage. Потім я я. бачу інший сир. сир? Він виглядає смачно. Quel est ce fromage? Що це за сир? Je demande. Питаю я.

Aujourd'hui, c'est le jour du marché. J'aime beaucoup le marché. Je prends mon petit déjeuner. C'est du pain et du café. Puis je m'habille vite. J'ai une idée pour le dîner. Je veux faire une nouvelle recette. Il faut un ingrédient spécial. C'est un fromage rare. Je pars de ma maison. Le marché n'est pas loin. Il y a beaucoup de monde. Les couleurs sont partout. J'entends des voix et des rires. Je cherche le fromage. Je regarde chaque étal. Il n'y a pas ce fromage. Je demande à une vendeuse. Bonjour, avez-vous du fromage, chèvre de montagne Elle sourit. Non, pas ici, dit-elle. Essayez l'étal de Monsieur Dubois. Où est cet étal je demande. Il est tout au fond du marché, elle explique. Je marche à travers la foule. C'est une longue marche. Enfin, je vois l'étal de M. Dubois. Il est grand et plein. Bonjour, avez-vous le fromage, chèvre de montagne Je demande. M. Dubois est un homme gentil. Il regarde sa table. Ah, le chèvre de montagne dit-il J'en avais un mais il est parti Je suis un peu déçu Puis je vois un autre fromage Il a l'air délicieux Quel est ce fromage je demande C'est un breuil fleuri répond monsieur Dubois Il est encore meilleur J'achète le breuil fleuri Rentrer à la maison est agréable Ce soir Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.